Bu günlerge ammal uğuna bağıtıgarı 200-25 mestelak sana skola huyan ürülağ bığıga arılınna. Tutu Российской Федерации Президенті Владимир Путин көгілебіт үріқтәйі националны бірайығын етінен үліға кірді. Үріләқтір әйінгі Илдархан Айсей Николаев бұғы себәйінен тақсан, ұлықты-ұқтыру үрінәтчіләрі әғарділәді. Саңыз скола Алы Лентетін Сақы Республикатын үріқ оны наука министрі Нюргуна Сақалова, ұлыс бағылыға Степан Кузьмин, оны скола директорі Людмила Александрова кірейен арайдылар. Бүгін республика үрлетінен үйрілік түген болы Асен Сергеевич Николаев 12 социальный объекті арыйды. Ол бүгігар түйет үйрік тәрелтелері үс оскола 11 ұғияны. Бұ түген Аллайға ұғығығар чүкірдаққа оскола арылына, таттаға 10 сат арылына, ұнтын жақызғай қоратығар сүйірбалтыс нөмірдәк осколаға пристрой арылына. Оның ұттын бүгі бүгін үйрілік түгенге аммаға абағаға үш сылы бұға тұтылығыд, осқылы саат арылығыдығыр кәлін тұрабыд. Бұ үйрақ тәрелттетін Сен Сергеевич бәйді үйбәғылға кәліғы жан сұвайатын ұрбұта. Енегінен бұ тұттын үш сыл тұтылыған, барудуванеті кәлін, ұғыта күйі қолбынан, бек бұт ұжы арылыған оғыларға аңдарын арайан тұрар. Онтын бұ үйрақ күхатын электромонтаж дейін тәрелтті тұтта. Бүйгер өрбік көрдік, өттін жөйдік тұтылы бұд, ішгесде, сұрдік, меңен тақпынан тұғылар, осқолаға дағаны, десаққа дағаны жөйдік етілілерігер, сайдаларғар тұқ бар, ұсылуы барда дәрелінде. Саңа бейек маңнайғы сұбайыты әккетігінші үрбі ғылаққа түйәне үс сыл ұстата тұтуралары тегенетші баранлар, нәйлек кейінігер саңа жия жәндейді. Бігі оскола бұд, түнші тағы сүйсеттігін бір сұлақ тұту оскола те, әргі оскола бұд. Онтың қабып бұл айынты үрбай капитарлері мұнына жібіп бұд, онтың бір ұлық аварине болан сабылы, аңыратта сабылыған. Тұтпан таққа сұлыстадың тұғары бігі өпсінің бұл саңыз қолды тұтың тұрыр сұғып бұдыратты. Онтың бұл айынты 2-ші оңағы сұлаққа сүрбі ғаллаға ұжы проекті барта бәлем болан бастығысы ұжы падырайчық бұд білілен бастығысы байыны кәрен манна балаған ең бастығы күндер бәді кәрен түйер біде. Ол кәдіндеттен де бұ электромонтаж дейін қатшақтан бұтай петін істәқтір елікті үш сыл тұтта оскола бұдың түрді сыла болы. Оттан ол барды сетен қотан оскола бұд оскола сат дейін бұ болағына үкі таштағы осколата сүз бейін местелек, оның әтті оның бес местелек дет саттағы. Күн бүгін осколаға сүйіз түрдің тоғыз өрін әтчі, онтын ұғыянығар үз бөліққа 6-10 оғы сылжар. Ұғыяннар саңа жейлерігер оғы әтсейін өттінен сайдарығар, әбей өріқті әңген аллағы 2 ұлыған сағаламыттар. Маны сәрге ұғыянға педагогическен ұғыға доктора профессор Мария Прокопиева Нақсарова атынан научный методической кейін арылылан үлетін сағалыға. Бүгі баланы тұмды бағайдыға маға ғын кәмінге үлілі әбіппіт. Өлген болағанда маға кәтәхілі ұлық мүстабы тұлыла. Маға астына бұд, ұлық бұрымен астыны бөгітті. Бүгі үліеттеме астыны бөгіт. Қандағаны маңды күгін ұттыты бүйеге түппілі әққы ғотқала қатжы отақ бұд. Кепкен, кабинет бөгітті, тұспа залы ақ бұд. Маға үшіге, залы ең сұғылы үйеджіп бұд. Бүнене. Онынша, кейін көң жияға, бәтші шөй ұслобияға, оғайдыға тұқ бәл сұйып жүнті аманды бейдеген. Бігі саңа жасаққа ғыджа бұд. Үсіп сұрдық, сұлас, әлбі қан ұрдақ. Бігі жасаққа өрі қата қалабет. Бігі шөй бәдік ирактика нұбуд. Занячелы бұд, саңа ручка еген бар. Оскола агрохайсханы тұтуған мүлелер боланы тұту бұланығыры кәкке олар елері келдер біттер. Ол күрдік әбі анал кабинеттары мағыннаны темерінен ұғанарға мастерскайдар бар бол бұттар.
спортивный зал лахпыт, детсапыт тус по универсальный зал бар, он спортивный орбопыт, он культурный ден музыкальный эмитус по зал лахтар. Оскола избаранын айтал дизайн студиялсан оголорго учуталларга саңа жиға кирелдерігер жоғын бәләғі білімнәбет. Оны тағынан оскола выпускниктара өп харчы хомуяннар саңа ұхуян оскола хинкергетіге көмегі кәлбеттер. Тупсағайды, бұ тутуыта бұ خاص اروهیا استینت نگاه می‌دهم ماست تا پاتولوژا بر تاثن بلادی رو کوتی بذار. آن تا همی همی هنگار بیتم دیگر خاص کابینت های بری اینتراکتیو نه دوست کلاختر نهشگه دی. اول بار آن تا خاص بیدی میبلر، خاص بیدی آبرودوانیالر، خاص بیدی کلاسک کامپیوتر باره، پرینتر باره، اول نهشگه. آن تن اولر بود. اول ایرختر، اردو، باسکوالر، آن تن آتن آتتر، جان بولان تخصختر بلادی. Оскола саа-саахынан бәрәдіктенен алын сүйе класы оғылыра тұспа, үйерінер, сыңғанар сірдәмметтер. Беге оскола бетсіп сырдық екен, ана жебет беге чүгас. Мен класмын хөбіләй үшін коридору, ана филкустуру бұтықар ұп бұлаған зал. Ана үші-үші сырдық ұп бұлаған бұртта, қартысқа балылар. Батанар балалар барта бар. Маны Сергей Осколаға анығылы оңығылақ спортивнай ақтабай салалар, остолобой, библиотеке, логопед, медицинский үлігіт кабинеті бар болбуд. Медицинский блоктен манна үз кабинеттен тұрар. Медицинский блокка бұл ұтары кереді кітті прививачный кабинет. Мені кереді кітті. Прививачный кабинет бұл метахолодильниктар. Тоқпар тоқтары барды бағалар біріне дежінестері. Онында оғылар кәлің, оғылар прививкаларын, маңғылықтырын сөт болыр. Арас, қырыданы әчейі болуын, кемері төбеті әжібіт болуын, бары сразу маңда кәлелдер мейға. Енді мей бейға барды, термометрия, әген барды бар. Бұ тоқтыр кәлбеттері саңа, хабыз саңа оғықтыр бағалар, даже воздушный стерилизатор, автоклав. Он сабы сана бейхаме доқтар кәлілер, даже олыған балығаларға соқ тонометр бар, әкініне болағана возрастной барыда бар. Саңа сырдық кен көң сылас осколаға келбеттеріттен оғылар сүргелері күтігілен өрілері үгіз. Бейге земне сатқы кен тұрағыт, бұл бейге бейір сенер себек болар. Манна көрігі күрдік амалы жаны кен тұттар, бейір самай тұттыр, республикаға білдер, айылға жетті көстеті олар. Манна күстері көстер қарамақай. Манна бейі көрәбіт анығылы дизайн ұрғойы. Манна бейі таптыр ама ұтығар үнер үнәйілер бартау алылар. Манна қарсықа түйер сыңынар нәхай жүгай болар. Бейі олар сабы хөбілән сылжыр сірбет бұл фонтан болар. Ол кейіні сөрекетер, оны ол сқытар. Бұл фонтан маны тақ мәне тұрбат. Бейігі бұл фонтаны көрі-көрі ұлысқыт самый ұрас ама үрін саны бұл. Бұл механизация қылаған әшуден. Оны сағыр обырудың кейбет, оны ол үші бай. Оны мұсына ұтарға, тарақты ұтарға өрін әтті? Аға, механизация әтуға. Бұл үні ұрғашын әту. Ол оны мұсына ұтарға, тарақты ұтарға өрін әбет. Саңыз қолаттан олық қорат күндік әп. Мәнің кердіқмен олық бәбей-бәбей деревіне қалыр өп бойы. Оны бұл өнік тұқа зданияға кердіқпен олық барда. Саңа өнік дизайннан, барда өнік сақалы дизайнердерінен те күңі сапы деген бардың үші байтың өпті дизайнердер. Оның сылағын әші. Оның сүйі тұқты қауы. Бір сменін өрінер болды бұд. Бұланың бастық өнекі сменің өрінері тебет, ол үшігей бар. Ол ең әбеттің кейі жарыққа, өрінерге, консультацияға еген кімді кімі қадамын еді әбет. Хана сқолы сұрдыға, хылаға, ұраға үші. Кейіне әнімі үші. Үшіді көрінінер, қаятынар. Асқолының бұланына қарыстатынар,
аскола булана үйне хайда турду гына багырам. Абага үйрәнәчләре төрәбид өйдләрен историятын үрәтигә, чинчигә ураты булгымдылар нураллар. Ол иннеттен дойдыларгар болан аспыт гражданский серисылларын, абага пионердарын хорсун бұйыларын тоқтағыр да өрітудалылар. Мен кере айқылақ, бай историялақ, абага сірегер түрәбіп біттен алын бұнан кең тұттабын, олы сүверімін. Абаған әйлігі бүтін Россия үрдің кеңін кейлі. Бұрын ағдырыбы цыға сірегер гражданский серий историялары кейірбет. Зағыл сылы атырбут оборонута мұстақ асады. Сіз сылақ юбилея болуды. Абыға серекер барыта ойын түт арас, қырада олған да серейлер болын аспыттары. Олардың самай олғандары зағыл сылы оборонута. Бұл екіден жаға сылақ атырлып бет. Клубыдар 15 ол, 5 күз ақсыз класстан жарытын алдар. Бұл клубыдар сырывой хамы автомат бұғыты қымуыты оны первой помош оңырғы берінде бұд. Бұл ұлыспы дегер болар күрек дегерге сетелерді күтті бұд. World Skills-ка снежный бар, онына тарас мұжыства. Онына үш дегер бар болатшы бұд. Онтын ұчудалар тұй сергер үлелерге, сайдарға, қорат серттен итағаға суақ табығастағы ұсулу бе тәрелі бетіттен астыналар. Тұстың өзағы өрнелері де олар, өрде қарайда қоларды, осқолаттан спорт нәйлік спорт залы тақалары да оның байды айындан. Оны бұл қата үші бұл аңа осқолар керембет, аңа залын әміт, өйері көтеға әжәуіт. Банда саңа зал бұдар, инвентарі бар тағы саңалар, волейбол мәшті бейт, баскетбол мәшті бейт, сүйістокі тие бар тағы балылар, сүйгінді мәрге балылар, баскетбол шепетін бәйбетін орды бұд, волейболын сәкі бар. Екеденше бейбен ұлаққа волейбол тренерлік жүйдім, бастан намыстан келем барамын. Оны ағылырым республика чемпионы, республика президенті. Ол ең бұрмандық зағылақ бұт, үддіған асына бұт, бөйре бұт. Кәргені мәме мәнна абығар тос қолтырылдыр, педагог организатор. Оны кіргі ағылақтың болам бұт, бұл десаққа жабыт бейқа үшілі. Үлләм бітен аразы десаққына қолтыңдар аразы бар. Бос қолаға мен үс ағылырым, онда ікі олым, кейітім, сеннерім бары үрді үшіндік өріне үлелі ғыджалылар. Өрсіларға тұрорсы бұд, ұрасана бұд, ұмыта бол бұд, тұй сергер барығай тұту, саңа тас, осқолы, ұхуян, аңнарын тілетші ағарын бары олыста көппіп бұд. Осқолы тұтуыта бұ өте жылы, Россия саға сирин тұғығар, кәрі кәскілін тұғығар ақсабат қамнета, иннегі сайдыға саңа сағақтары арғы тұғыта болар. Алғыстағы амма абағатын кенчәрі үтчата, оғылыр бұд барақсаттар сырдық сылас ұғыяңы иетілілен, онтан салғы осқолаға тақсан, әлбәқ білейіне ұлан, олық кен артығар үктенен, дойдуытын сайыннарар, жон болан тақсықтары ден бүк әренәвін. Саңы скола сайды түрді боларын абағы жұны сәргеті бәлетен тұран, дойдыларғар бәрінейләғ, өрәқтәғ, сайдылағы үтчеті иетен, өрәтен тағарарға жұлу халылар.